Mitsubishi Outlanderit me teame ju kõik. Kui me võtame tavalise Outlanderi, korrutame selle hinna peaaegu 2-ga, saame selle auto siin. See on Outlanderi pistikhübriidversioon. Enne tänast testi kraamisin välja kõik oma mälestused tavalise Outlanderi proovisõidust. Meenus, et tegu oli erinevalt paljudest segmendikaaslastest täiesti maastikusuutliku autoga. Täna me siis uurime lähemalt, kuivõrd sõidetav on elektriline Outlander. Miks Outlanderist pistikhübriidversioon ehitati, on tegelikult pisut arusaamatu. Hübriidide mõte on siiani olnud ülim ökonoomsus. Aga maasturit vaata millisest otsast tahes, ökot ei paista siit kusagilt välja. Teisest küljest muidugi nentigem seda, et Outlander on väga suur auto. Siia mahub vabalt 5 inimest sõitma, ruumi on piisavalt, lisaks veel pagasile, ühesõnaga mahtu on palju. Ehk teisiti öeldes seda ruumi, kuhu kogu see tehnoloogia ära peita, on samuti enam kui piisavalt. Outlanderi pistikhübriid on 4-veoline auto, kus ideaalsel juhul veojõud jagatakse suhtes 55-45 esimese telje kasuks. Veoskeemi kogu loogikat on aga paras pähkel seletama hakata, sest mootoreid on sellel autol suisa 3. Kummalegi teljele oma elektrimootor, lisaks veel 2-liitrine vabalt hingav bensiinimootor, mis vajadusel samuti otse ratastele mõjub. Erinevaid olukordi võib olla aga palju, seetõttu neid kombinatsioone, mismoodi mootorid omavahel töötavad, kuidas nad infot vahetavad ja mismoodi nad lõpuks ratastel toimivad, võib olla päris palju erinevaid, kuid enamikele juhtidele on tähtis siiski turvaline sõit ning mitu ratast ühel hetkel veavad, see on pigem selline informatiivne teave. Küll aga teavitatakse sõitjaid sellest piisavalt hästi, kuna üldse elektriautodele kohaselt kuulub siinsesse multimeediasüsteemi kogu vastav pakett, mis üksikasjalikult kuvab, kus ja mida ja kuidas kokku hoitakse. Jagatakse infot nii hetke kui keskmise kütusekulu kohta, kuid mõistagi suurt tähelepanu pööratakse akude seisukorrale, palju seal voolu on, palju veel saab elektrijõul sõita ja millal toimub nende laadimine. Kokkuhoid selles autos on aga väga tähtis, sest mingit pidi peab ju omanik aru saama, mismoodi see akude pluss 200 kilogrammi või siis tugev hinnavahe talle lõpuks kasulikuks osutub. Nagu me kõik hästi teame, on hübriidid kõige efektiivsemad linnas sõites, sest pidurdusenergia salvestatakse siin ning kasutatakse hilisemal sõidul ära. Outlanderi pistikhübriidi loogika ongi üles ehitatud selliselt, et maanteel sõites salvestatakse võimalikult palju energiat akudesse, mida siis hiljem linna jõudes kõige kasulikumal moel ära kasutatakse. Juht saab siin samuti mingil moel kõike seda juhtida ning pakkuda autole parasjagu välja sellist sõidurežiimi, nagu ta ise soovib. Aga kõike seda suudab auto ka omapäi otsustada. Mitsubishi pressimaterjalides pühendatakse auto vastavale nutikusele kõvasti tähelepanu. Ning tõsi on, auto püüab elektrijõul liikuda võimalikult palju ning bensiini põletada vaid äärmisel vajadusel. Otse loomulikult saab akusid laadida mootorist, kuid see on kõige kallim meetod, ehk siis otstarbekas on ikka sõita kas kiirlaadija juurde või õhtul jõuate koju, ühendate auto oma koduse elektrivõrguga. Meie tänase testiauto hinnaks on peaaegu 50 000 eurot. Riigilt saab taotleda toetust 9000 euro ulatuses, kuid tulekul on ka märgatavalt odavam versioon. Kleepsude järgi auto uksel lubatakse sellele masinale 800 kilomeetrilist autonoomiat, ehk vihjatakse elektriautode kõige suuremale puudusele, mis on madal läbisõit. Kuid ma usun, et hübriidtehnoloogia tervikuna on alles veel lapsekingades ning tõeliselt asjalikud lahendused tulevad välja alles kuskil 10-15 aasta pärast. Seniks on üheks alternatiiviks bensiini põletamisele Mitsubishi Outlander PHV. Aga meie näeme teiega juba nädala pärast. Yeah.